Heguangpui Estherle rasam. Samdimchube. Estherle rasam ze Bible ge misie ringlang zai haimena ne chîneibe rasam kat lei. Aipau rasam ze Israelme je Babilon nîmtatlube chang tingkum 100 riâ gumbe hige pattibe rasam lei. Judame mihangsame â Nehemia nai Ezra ne ngua lu ze Jerusalem heli wang dai di de lei. Kane mina kekieme â ne wang dai mak de lei. Aipau rasam ze Judame Jerusalem heli wang dai mak ze Persia dei gu hekuinam Susa kacheube keloa lungme rasam de lei. Aipau rasam ge Judame hangna du pa ’nditew ze ranglia gai lamui lei. Penai zi ne Mordekai zai pe geupui Estherle lei. Zai Persiame gu heguang Ahasuerus du hezau meneuchibe peu tew ze bam, zai pa ningching siabe peu heguang sinpeu Haman du lamui lei. Pe rasam chube. Persia gu heguang dei kedibe ge heguang Ahasuerus ne heguangram kecheibe ramme 127 peireige du kaheguangbe ting Indiaram gene Ethiopiaram chang ze pesuitew bam de lei. Heguangpeu pa kaheguangbe tingkum pa kechumbe kum ge pa keheube zai pa reziechibe teilia ra hezie 180 kahengibe tew gai de lei. Zai aipau ngi luai gai dege, ziemmena heluî kelung Susa namdi ge bamme kechîng hena leine hangge hezie sena lube bâm tew gai kadai de lei. Ziemmena lube bâm ge wangme leine kechâkpiak ne heguang gu pemi hungbe hezau peria tew mak ze saknei tâne sak ra ngau ze helu bam de lei. Wangme hepeume leine heguang gu hekisiamdibe ge hengi ze helu bambe luage, heguangpui Vasti du hepuime leine hangge chamcheibe hekisiam ge kahengibe bâm teleu gai lu ze helu ze bam de lei. Hezie pa senabe mai ge heguang hezau sak lu ze pe sui helu bambe luage, pa ne pe guâ ka'ngguame je rang de lei, Heguangpui Vastile du pa heleu yibe wangme leine suage teilia ra heguang peichup kai lu ze wang ra rang gai lau, kacheu de lei. Kane Vasti ne peumeu ze wang mak de lei. Heguang chize seugap gaibe luage pe lumpum kesang di de lei. Pelam â ne mipuimi hangkat du aigum ze heguang ne rangbe kuâ pheu makbe kau gabe ziegeneu. Heguang pe lumpum ran di ze pe taige bamme kaningchingme ramme je, daigum ze heguangpui Vasti je sâ ra mei ze ka'nneu de lei. Pechu sâ mak dizai â ne pa ne tewlia gaibe ze hepuime seume zai chime leine pe tak heli ze penui napeume du mâ hang chang mak gu dazeu. Penui ne heguang du kak ze, Nang heguangpui Vasti du â lutuâ lu ze kêdabe heleume du heguangpui hangge pheu dai ne yi gu lei, ze rang de lei. Zai heguang gu hukum pat kai ze Vastile du heguang bam gene lutuâ di de lei. Heguangpui kahechibe pheu daibe. Vastile du lutuâ lube chângge, heguang taige buame besuitewme ne peize heguangpui kahechibe pheu dai ra sampat gai de lei. Heguangram gu pehuaziege bamme heleu yilangme leine du heguang kisiam ge nguawang gai de lei. Zai chi heleu yime wangdui gaibe ruage Judame heleume hangkat du bam de lei. Pe zi ne Hadasa, Esther acheu ze ku lei. Pa ze ziemmena hereu lie lube kau, zai keneibe siege tesi tat kammibe pui hangkat lei. Pa kahenabe luagene pe pui pe peu ga ze pe kiduî'mpeu Mordekai tesi tatbepeu, kaningchingbepeu zai ziemmena kasamsangbepeu ne pechu reichu de lei. Pa ze pe peu sing mak leu du, Mordekai ne pe na heleu'mpui gum ze reheichu ze, pa kanangbe leine pei ze pechu rehei heka ze zai pe ram pezatme gu tesie hingde kethei zun gai de lei. Estherle pa henabe luagene keneibe sie benai kecheilui tew rabe sie chikam lu ze bam de lei. Chirunne mak ze Estherle heleu yibe ze haimena ne chî ze bam de lei. Zai pa telung yi benai kecheiluîtewbe ne miramme dagene chamchei ze pa heleu yi ’ntew gum ze haimena ne ’nchâsang ze bam de lei. Heguangpui Estherle. Estherle du heguang gu besuitewme hangkat, pe zi Hegai kacheube peu ne pe lung wangchang kesang ze bam de lei. Pechu heleutewbe merua yilangbe, ketew kesak yilangbe, zai pe bam yilangbe ge kai lu ze teleu bam de lei. Kane Mordekai ne keteigaibe Judame gu tesie hingde gene pa mâdau du tatrimna mak ze bam de lei. Hekeu 12, heleu yime leine du teleu ze, hekeu 6, mâchâ pemi hungbe zai perimnam yibe ne penui pum ge ’nnuk ze teleu gai, zai keu 6, mâ perim yilangbe benai reheu pemi hungbe ’nnuk ze kateleu de lei. Tingkum kat lui heguangme gu merua ramme perim yibe zai yilangbe mâchâ ne tei lu ze heleume leine du teleu gai lube chângge, heguang Ahasuerus ne pe gu hekisiam ge nguawang ra rang gai de lei. Heleume hangkat hangkat wang lu ze heguang suage sap gai de lei. Zai pe runrunne pechu heguangpui hangge kedak gai ra hegui ze nuirim bam de lei. Kane Estherle tatgut gap gaibe luage, pa heleu yibe benai pa luilung yibe ne kêdabe heleume leine ruagene heguang ze pe lung wangchang kesangbe ngaupat ti de lei. Chidadege heguang ne pe peî ge heguang peichup kai gai de lei, zai Estherle ne Persia gu heguangpui chang de lei be haimena suage saba gai de lei. Heguangpui kahachibe kedak gaibe ziegene lube teseu kedibe bam ze, kela du misongga ze perambe hua ziege bamme leine du ’nzi gai de lei. Mordekai samsangtewbe. Mordekai â heguangki gutbe kerie kemui tai hiage ’ntau ze bam de lei. Chipau bâm ze heguang gu hukum zai rezie ramme peipatbe bâm, zai heguang kedei gu lam hekî ze bambambe bâm de lei. Pa chige ’ntau lu ze heguang gu ziemmena daikau sa mei, zai tew mei be pe kuâ neu mak ze ’nting bam bam de lei. Zai nai kat mai âne mihing kadesangbe kemuibe gene ziemmena hangna hekî bambe pa seu lu de lei. Penai ze heguangki reime hangna lei, penai zi ne Bigthan zai Teres, heguang Ahasuerus bambe ki reibe kau de lei. Penai ’mbaine ze heguang du tewchat ra ’nriam bambe seu de lei. Chipau luage Mordekai ze pelung hereu kesang di de lei. Pelam âne heguang dage kahereube wang dizai âne heguang kedei pelane hereu gu dabe pa chibe ziegeneu. Pa kêdabe ning ta di ze hing mak zing ze heguangpui Estherle du pauchang gai bei de lei. Mihing kadesangbe sam de lei, leu du, pe na gum ze pa ne rehei hang gaibe mipuimi du ’nnumtewbe ziegene pa rangchang gai de lei. Estherle seugap gai lu ze kelua ze heguang ze Mordekai ji tei lu ze rang gai bei de lei. Ai tâ kesiabe tew ra ka'mpungbe lam ge chî mi ra pe gu ziemmena du lang gai ze, penui ne kesangsingbe ge heguang ze tewchat ra tewbe chîpat lu ze, penui je nîm lu ze tewchat tuâ di de lei. Aize mihing kadesangbe, kechaibe tei'mbia gaibe kedibe ze, heguang gu mâ ning daulakbe pat tibe leine rawdiak kaibe leisikuak ge raw gai de lei. Kane Mordekaibe pa kasamsangbe teilia gaibe mâ du chî ’ndu gai mak ta de lei. Haman peranchi hangbe. Chiramme chângge Persia gu heguang kedei ge rezie teime kelibe bam de lei. Agag ’mpeu Haman du heguang sinpeu zai heguang ne ’nnum tewlangpeu hang teichu gai de lei. Pa rezie chibe teilia ra zai pechu heguatewbe teilia ra heguangki ge bamme zai ziemmena tatdaume leine ne penui peikei ’ngkumkeu ze pechu hengeutewbe pei ra samdie gai bei de lei. Heguangki ge bamme leine, hepeume leine du penui peikei ’ngkumkeu ze hengeu pei kam bam de lei. Kane hangkat â chize tew mak de lei. Chize Mordecaibe lei. Heguangki kemui ge tâtewme ramme ne pechu wang lu ze ’nneu ze, Nang â ’ndaitew ze keikeu ze hengeu pei mak lau, ze kacheu de lei. Pa ne kak ze, I â a Rapeu Hera makbe mi kêdame suage keikeu ra mak lei, ze kak de lei. Aipau sam ze Haman lungkahegiebepeu dage rangchang gai bei de lei. Chidadege Haman ze pe lumpum kesang di de lei, zai pe lumpumbe ze tew'nsiarabe kechangbe pat ti de lei. Pechu ka'nnabe ne pe lung ge ’nningsau ta di de lei. Chirunne mak ze Mordecai ze Judame lei be penui ne rangbe seugap gaibe luage, Mordecai du ngau gai lakbe chukbi-bi di de lei. Pechu tewchat sang tewchat gaibe â pe lung chang mak ze, Mordecai zatme Judame leine du lei ze tew'ngga ’nchichiak ra ningchu di de lei. Heguang taige wang lu ze acheu sa ze, Judame â nang chu samsang tew mak, zai nang gu hingde ka'ngka de lei. Chidaze penui du kai bambe ze heguang hangge kegiebe mâ du ngau ra mak de lei. Penui je tew'ngga kam de ra hingde pei gai be lau. Acheu dezai I ne heguang gu peheu râteime je gepût chang 10 pei gai gu lei. Chidezai penui ne heguang heu râkaibe ki ge kaibe ra hangge zeu, kacheu de lei. Heguang ze Hamanbe lungriaksiabe chî mak ze rezie bambe heguang gu baruai ne pei gai lu ze pa ne kaningbe tew ra rezie pei gai bei de lei. Haman ne Judame leine du tew'nsia ra peting ’nria gai de lei. Heguang Ahasuerusbe kaheguangbe hekeu 12 keu, 2 keu 13 mai dezaine, Judame, mipeumi, mipuimi, hename leine du tewchat kam ra, zai penui heurâ leine penui dagene lukam ne ra samdiepat gai de lei. Hepaupaume ne heguang kedei ge bamme leine je paulia gai de lei. Mesopotamia gu ’nggeuki gene seu ze Media ’nggeuki kechangbe pauchang gai de lei. Judame leine seugap gaibe luage hing kesang di de lei. Mipuimi leine ne penui name du pam lu hap ze bam, mipeumi leine ne daigum ze pa kelak du ’nripat ra mei ze pa ’mpuipeu ze bam di de lei. Kane heguang gu hukum ze â mî ne du tewkeli dau dai lakbe Persiame gu hingde ge bam de lei. Mordecai gu samkela Esther dage pei gaibe. Mordecai ze Judame du tewchat rabe hukum seugap gaibe luage pe paî peni hit lu ze, misei giria paî ba lu ze, pe kuapat ze haimena ngaube namdi zuilung gene hapchu di de lei. Kane pa ze heguang gu kerie gene pe lungme gut ra daulak de lei. Pelam â ne misei giria paî kaime du gut ra pheu mak dazeu. Heguangpui gu kebangme zai pe guâ ka'ngguame ne Mordecai du ngaudau lu ze, heguangpui Estherle du pe pau pe lung hereu ze hap bambe rasam rangchang gai de lei. Zai Estherle ze pe lung hereu kesang di de lei. Heguangpui ne pe gu net hang kahechibe lang gai dezai pe lung thabi ra ’nnum gai lu ze lang gai de lei. Kane Mordecai ne chize lumeu ta de lei. Chidadege Estherle ze mâ kat â chukadesangbe patbi kau de lei be ning gai lu ze, heguang guâ ka'ngguapeu hangkat pe ji Hathak kacheupeu je rang gai ze, Nang tat ze Mordecai du ’mpau gai ze ’ndaitew ze pe lung hereu mei be mat kai ne lau, ze rang de lei. Hathak tat lu ze Mordecai du haimena ngaube gene ka'mpau de lei. Mordecai ne rang ze, Pe lung riaksiabe peu Haman ne heguang gu heurâ hangge keput daiki ge mei pei gai lu ze, Judame leine du tewchat kam ra reziepat kai ze lamui de lei, ze kacheu de lei. Acheu lu ze Hathak du heguang gu hukum Judame leine du tew'ngga rabe rawgaibe leisipak ze Estherle du peichang gai ra Mordecai ne pei gai bei de lei. Zai peize Judame leine ziegene heguangpeu je ka'nggiabe pei gai ra kiamsing gai ra rang gai bei de lei. Hatak wang dai lu ze heguangpui Estherle du Mordekai ne rangbe leine rangkam gai bei de lei. Estherle chize ’ngking kam gai lu ze pe lung hereu kesang di de lei. Pelam â ne, heguang ne pe sam pat mak ze tâ kedau pechu hedau ra hangge hungkak kesang dadegeu. Estherle ne pe pau Mordekai je acheu kak de lei, Heguang ne kû mak ze pechu hedau ra gut ze pa ne pe gu kechâktui ne achu ka'nggiabe teilia mak dizai â pa ne tewchat lu duibe riâ du rezie bam lei, kacheu de lei. Zai Estherle ne acheu rang ze, Heguang pechu hedau ra achu kû makbe hezie 30 riâ di de lei. Chiziegene I a runne acheu gut ra hing de lei, ze kacheu de lei. Kane Mordekai ne sam kechibe raw lu ze kakwang kadai de lei. Pa ne acheu sa ze, Nang heguang kisiam ge bamme ziegene nang lungdi ze bam ra ga de lei. Nang ne nang kuâ neu mak bei du, Judame du ngâ ra hang â kêdabe ’mpuime ne wang leu gu lei, kane nang benai nang kiname â chize tat ’mbia dai rabe ’mpui ga du de lei, kacheu de lei. Zai Mordekai ne sam peranchi kesangbe kat raw gai de lei. Châu ne chî ra lau, nang chu heguangpui hang teichu gaibe ze nemai nang zatme du nga kai ra ka'nnangbe ziegene lu bui lei, kacheu de lei. Chize ngau gap gaibe luage, heguangpui Estherle ze pe lung ge sap kai lu ze, pe pau Mordekai je sam raw kak kai kadai de lei. Pa ne acheu sa ze, Nang ne Susa kedei ge Judame bamme leine du kûwang dui lu ze, tingba kechum, tingmuî kechum, tew mak sang mak ze Hera je kellum lau. I du aige a guâ ka'ngguame zai a hangge tâtewme leine du ngua lu ze kellum gu lei, kacheu de lei. Zai kellum luai lu dezai heguang tailam I gut gu lei. Hingde makbe I tew leu du, I ne chai zai chai de lei, kacheu de lei. Estherle kube. Tew mak sang mak ze kakellumbe mai, pa kechumbe mai ge, Estherle heguang gu net mechuatiebe kai lu ze, heguang bambe hekisiamme gut ti de lei. Zai heguang ngaudaube ge pa saplia gai de lei. Pa heguangpeu bam taime tatpat gaibe luage, tingchu pemi hungbe ne teleu gaibe kedeikang ze reba ze bam de lei. Kane heguangpeu zu ze daigum sing mei be mâ du piepat lu mak de lei. Heguang gu ka'nggiabe ngau gu mei nune pa chigene chai gai gu mei be ning hereu chu di de lei. Heguangpeu pechu pie lu lu gai lu ze bamnak gai dege, pechu pesuiyibe lui liapat ze, pe gu kechâktui pe suage ketuapat gai de lei. Chipau rimba â pa petai ge wangdau lei kacheube teilia gai be lei. Chidadege Estherle tatwang na lu ze heguang gu kechâktui pei dei gai de lei, pa hengeutewbe teilia gai zeu. Heguang ne pechu ’nnui rim ze pie lu ze, Heguangpui Esther gau, nang daikau rang gai nei lau, ze ka'nneu de lei. Nang daikau ka'nnang lau, nang ne kie nei neibe achu kie lau, a gu heguang dei pa'mpi riâ du nang ne lunei na I pei gu lei, kacheu de lei. Estherle pe peî ’ngkumkeu lu kak de lei. Heguang ne lun bei zai â, I ne heguang benai Haman du nemai a gu lube teseu tew ra teleu gaibe ge wang ra kû gai nei lei, kacheu de lei. Heguang seugap lu ze, Wangdau lei, ze kak de lei. Zai pe guâ ka'ngguame du kelua ze Haman du kûwang ra rang gai de lei. Chidezai penai heguangpui Esther ne kû gaibe ge tat ra hangge zeu. Mâtie mak ze heguangpeu benai Haman, Estherle ne kedagaibe lube teseu tew rabe bâm ge wangchang de lei. Zai penui hezau sak yibe sak ze bambe luage, heguang ne Estherle je ’nneu kadai de lei. Chuna â nang ne ka'nnangbe rang gai zu lau. Daikau kau bei zai du I ne pei gu lei, a gu heguang dei pa'mpi riâ du pei gu lei, kacheu de lei. Esther ne kuaine ze acheu kak de lei, Aize I ne ka'nnangbe de lei, heguang ne lun bei zai â, I ne heguang benai Haman du ’nchuamai a gu lube teseu kêdabe teleu gaibe ge wang ze tewsak ra kû gai nei lei, acheu lu ze chigene heguang dage I daikau lu nei mei be rang gu lei, kacheu de lei. Haman Mordekai du pelumpumbe. Haman ze pe suiyisang ze heguang gu lube teseu tewbe bâm gene pe ki lam tat ra tatpat ti de lei. Pa ze pe runne pechu ning di kesang di de lei. Pelam â ne pa heguang benai heguangpui taige lube teseu yibe tew ra luakat runne mak ze pechaibe mai du tew ra ngaulube ziegeneu. Kane pa heguang gu kerie tat pelapatbe lua, Mordekai pe peî ’ngkumkeu mak, zai mâ du hingbe teilia mak ze ’ntau bambe ngau lu ze, pe suiyisang bambe pe ning ga kesangbe chang dai di de lei. Haman ze pelumpum kesang di de lei. Leu du pa pelumpum leu du kesut gai lu ze pe ki tat ra tat dai di de lei. Chipau mai hegî ge pe nâu Jeresle zai pe kângme du kûwang dui lu ze, pa keheube zai pe name kiebe zai heguang dagene hengeutewbe ngaube salia de lei. Pa ne penui suage, Daigum ze heguang ne pe gu heguang kedei ge ziemmena pe suitewme kekie bamme ruagene pechu heguang sinpeu hang teichu gai mei be salia kadai de lei. Zai Haman pe lung riaksiabe ziegene pe dage yibe daikie ge ngau lu leu du pe lung tewbe ze bam bam rei de lei. Zai pa ne acheu sa ze, Mordekai ne heguangki kerie kemui ge ’ntau lu ze pe peî keî ’ngkumkeu ze pechu hengeutewbe pei mak tâne pe sui'nthapat lak lei ze ranglia de lei. Pa pe ning gabe ngau lu ze pe nâu zai pe kângme ramme ne chize tew'ngga ra siakesangbe kecheu gai de lei. Penui ne acheu sa ze, Mâchia kedibe teleu lu ze sum gai lu lau, acheu lu ze tingchua dezaine Mordekai du tewchat ra heguang du hukumpat ra rang gai bi lau. Chidezaine nang tat ’nruibe ’mpui ge pa ’ntau ta di ze heguang gu lube teseu tewbe ge nang suiyi ze tew ra hangge zeu, kacheu de lei. Haman ze chize seu lu ze tew ra hezuâ gai de lei. Zai chipau mai tingmuî gîmsing ge kelua ze singchia dibe ziemmena du tewchat rabe bam teleu gai ra rang gai de lei. Chidezai pechu tewkeleube leine ga di ra hangge zeu. Jeitatlakbe tingmuî. Chipau mai tingmuî ge heguang Ahasuerus jeitat lak ze pe jeî ge bam bam de lei. Zai bâm yi bi ra hangge pa ne pe gu leisi raume du heguang gu mâ-ningdaulakbe pattibe leine rawdiak kaibe leisikuak kia'nchi ze kialia ra rang gai de lei. Zai leisi raume ne ’ndage pattibe rasam ramme kiapatbe luage, ’nda heguang chai di rabe gene pechu ’nripat kaibe peu Mordekai, Juda ’mpeu lam ge heguang seu kadai de lei. Zai Mordekai samsangtewbe tâ tewgaibe ge mâ du peiruigaibe gabe chî lu ze ningdaulak di de lei. Heguang ne chipaupeu je, Kelua ze mâ kat â tew gai ra nang de lei, ze rang de lei. Chipau hî sing ge Haman ze heguang bâm ge wang de lei, zai Mordekai du tewchat rabe ’nneu ra mâ ze gut de lei. Kane pa mâ du sapat makbe luage heguang ne pechu, ’Ndaigum ze heguang ne pe suiyibepeu du hetua herut pei dezaine yi ra mei ze pe lungning yibe ka'nneu de lei. Haman ze chize pechu tew gai ra hangge ’nnum gai lu ze, acheu rang de lei, Peize heguang gu pengêudibe mechuatiebe kai lu ze, heguang gu hekunchua lu haimena ngaube gene heguang kedei luî tat pelapat lau, ze kacheu de lei. Chipau luage heguang ne peize Mordekai du hetua herut pei ra teleu gai ra hukumpat kai de lei. Chuna â Haman ngauraupeu du pe ba sing ne ngua lu ze, heguang kedei pedit pelane pengêudi ze nguarua ra chang di de lei. Zai Mordekai ne pengêudibe heguang gu mechuatiebe paîgei ’nzai ’nsimrim benai habe ne tewlube kai lu, heguang gu hekun peluî yilangbe ge ’ntau lu ze tatpat de lei. Susa ’mpuîki ge tatdaume leine ne samsa telum bam de lei, zai hangsame ne ningdaulak ze bam de lei, zai mi hangsame ne penui ngaube du ze ’nnumtew mak bam de lei. Zai hename ramme ne chige sui lu ze penui suiyi ze penui ba kechiau ze pak ’nrui ze bam de lei. Zai kechîngme ramme ne kat-katchu pie hedau lu ze ’nnui rim bam de lei. Kane Haman ze kangngambe ne bam hereu kesang di de lei. Pelam â ne pa tewchat ra ’nninggaibepeu du haimena suage nguarua ze hengêutewbe pei ze bambe ziegeneu. Pening ga sang ze Hamanbe ki lam wang kadai de lei. Chuna â pe nâu zai pe gu kaningchingme ramme ne pa kahereube dau rabe ranglia ’ntua rabe ’ngking gai ra ma ze wang de lei. Pa daikau tew ra mei ning pat dai mak bam ze heguangpui gu lube teseu tew rabe hî wangchang di de lei. Pakenabe gu lube teseu. Lube teseu tewbe pakenabe mai ge, heguang Ahasuerus pa mechuatiebe habe ge kechak ne mâluiyibe teleu sun lube kai lu ze, pengêudibe bâm ge ’ntau lu ze, heguangpui Esther daikau rang gu mei be ’ngking ra ne kuâ ze bam de lei. Zai Estherle du pechu ngau yilang rabe tei lu ze sap bam de lei. Leu du pa hangge heki siam ze ning kahereube ne phuigit ze bam di de lei. Pelam â ne heguangpeu ze Estherle du pa ne kiekiebe pei ra, zai heguang dei pa'mpi kechangbe du pa ne kie zai â ne pei gu lei be samria tew gai lu ze bambe ziegeneu. Zai Estherle nâlangbe ge samsang sapat de lei. Pe ringting hang zai pezatme leine ringting hang kie ze rang de lei. Zai pezatme leine du tewchat di ra hukum pei gai dibe rasam rangchu di de lei. Pa ne acheu sa ze, Nang ne penui du kebang hang kaigaibe runne leina, I a kuâ ’nneu mak ze bam bam gu lei, kane aize â keringbe benai kechaibe tedeu di daze I rang mak daulak di de lei, ze kacheu de lei. Heguang chiramme leine seugap gai lu ze, pening ga kesang ze acheu ka'nneu de lei. Aigumme kesiabe tâtew ra châu ne rangpat lau, ze kacheu de lei. Heguangpui Estherle ne Haman du kechiau lu ze rang de lei. Pa ze Judame du ngaugailakbe ziegene aigum ze tew ra tew de lei, kacheu de lei. Heguang zu ze pe lumpum kesang di ze heguang kisiam hamrei bam di de lei. Pe kuâ ’nrung ze hekisiamdibe du kehuaria bam di de lei. Zai Haman chize ngau lu ze hing kesang di ze helame heguang gu kerie bambe ge pakpat ti de lei. Zai pe dage daikau wangchang gu mei be chî lu ze heguangpui Estherle du ’nggia gai ra kiam de lei. Pa ka'ntaube gene keikeu lu ze kiam bambe luage heguangpeu wang kadai de lei. Zai Haman heguangpui taige bam na rut bambe ngaudau di de lei. Chipau luage heguangpeu pe lumpumbe ze pum tew dai di de lei. Haman ne heguangpui Esther du mâ kesia tew ra tew lei tew ze, kelua ze Haman du nîm ra pe guâ ka'ngguame du rang gai de lei. Heguang guâ ka'ngguame ruage hangkat pe zi Harbona kacheupeu ne sa ze, Haman pe ki ge mina du tewchat rabe singchia teleu gai la lei, ze kacheu de lei. Chipau luage mâ du raube tew mak ze heguang ne hukum pei gai ze, kelua ze Mordekai du tewchat ra teleu gaibe singchia ge Haman du tewchat gai ra rang de lei. Zai chige Haman pe runne teleu gaibe singchia ge pechu tewchat gai di de lei. Chigene heguang pe lumpumbe saukeu di de lei. Esther nai Mordekai du ning tâu bam rabe ta. Haman chai di leu du, Judame leine du tewchat rabe hingde â peluî bam rei de lei. Leu du heguang ne Esther nai Mordekai du hingde tewkeli dauduibe rezie pei gai bei ze, Judame leine pe runne pechu rehei ze penui du ka'nggime du ’nggi daudui ra pei gai bei de lei. Hekeu 12 keu 2 keu 13 mai ge, penui herei ka'nggi de lei, kane penui ne ngam lu de lei. Kehapbe mai chang rabe ze suiyibe mai hangge chang di de lei. Zai Haman ne hedachakbe mai ze wang dai rabe reheime leine hangge ripatbe mai hangge tewtuâ di de lei. Mordekai du heguang sinpeu hangge luchu gai de lei. Chidezaine pezatme haimena desieyibe pui ze lung bam ra hang ziegeneu. Zai Estherle â ne heguangpuitewbe lui tew bam de lei. Estherle nai Mordekai kube zai keneibe chukbe rasam ze Judame gu herasam ge chî bam ra raw gai di de lei. Pelam â ne Judame leine chai di rabe gene ripat gaibe ziegeneu. Aigene Estherle rasam â ne luai gai de lei. Aipau rasam gene anui du keteilia gaibe â ne, Hera â ne mâdau du pe gu ziemmena du ngai gai di mak lei. Pe gu ziemmename ne daizeu ge sia di ze bam leu du, ngau makbe ge pa kasamsangbe nai tâtewchibe teilia ze lamui lei. Zai ziemmename ne mâ hang du chak kai makbe ziemmena dagene mâ tâ kedibe tew dui lei be teilia gai de lei. Chiziegene aipau rasam gene kiam gaibe â, pehî ’nsangne ngau makbe ge Hera ne anui kanangbe leine mâ yibe pei gai la lei be chî bam ra, zai kedeipeirei gu siabe daikie bam leu du Hera â pe name du hungkesang lamui lei be teilia ’nchichiak gai de lei. Aige sa gaibe ge Bible ge raw gaibe pelane sa tâu kam mak de lei. ’Ngking yi ra hang ziegene sampa ’nduâtew ze teleu gai di de lei. Aige sa chang makbe chui leine du Bible kiawangbe mai dezaine pelane kia mei ze kia gai dai ra de lei. Aipau rasam ’ngking gaime haimena peize Hera dagene kube zai kaningchingbe lutau sibe pei chang lau. Tuâ da.